Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Saq tiang hormati, tiang muliakan para dane-dane tuan guru, para asatiz asatizah, tokoh agame, tokoh masyarakat, hadirin hadirat jamaah silaturahim yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Ngiring bersyukur kepada sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ngicanin tiang pelungguh kesehatan, kesempatan, sehingga pelungguh tiang polih rauh hadir iliq taoq saq mulia niki untuk bersama-sama mendekatkan diri tiang pelungguh tipaq desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat serta salam tiang ngiring ucapang atas junjungan alam Nabi tiang pelungguh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq sampun tuntun tiang pelungguh sehingga tiang pelungguh menjadi orang yang beriman. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin jamaah silaturahim yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun baruq tiang pelungguh tejelasang siq Al-Mukarram dengan saq temeriq siq desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memanik desida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iliq sopoq hadis. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yu'tillahu li ahadin khamsan illa wa qad a'adda lahu khamsan ukhra," manik Rasulullah. Ndeq tetekican sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala saq lime macem, kecuali wa qad a'adda lahu khamsan ukhra, kecuali tiang pelungguh bisa menunaikan yang lima macem. Mbe saq lime macem, para jamaah sekalian? Saq pertame, manik Rasulullah, la yu'tihi syukru, la yu'tihi syukra illa wa qad a'adda lahu ziyadah. Ndeq teaq tebeng atau sai-sai saq tao bersyukur tipaq nikmat-nikmat saq tekican siq desida Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali dengan nike yang teromboq entan saq bersyukur tipaq desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi maksud, para jamaah sekalian? Tiang pelungguh misal maraq baruq tejelasang, tekican te bedoe harte bende, laguq taun te bersyukur tipaq desida Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah, Allah eat teromboq isiq desida Allah entan te saq tao bersyukur. Nah, laguq lamun te sugih tekican kelebihan, mut pelit, medit, iye dengan saq maraq baruq Sampun tejelasang, ie saq temeriq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena nike, para jamaah sekalian, kesempatan eleq tiang pelungguh saq masih tekican irup eleq atas dunie niki, masih tekican umur, masih tekican kesehatan, ngiring bareng-bareng untuk mempergunakan kesehatan tiang pelungguh nike untuk beramal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi manik ulama, "Al mauta ya'ti baghtatan wal qabra sunduqul amal," manik ulama. Sengaq mate nike dateng bare-bare, ndeq taon waktu, ndeq taon jam, ndeq taon jelo. "Wal qabru sunduqul amal," sedangkan kuburan itu adalah tempat kita akan meraih hasil dari amal ibadah tiang pelungguh saq araq eleq atas dunie. Laguq napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq paling muq takutang manik Rasulullah eleq umat adalah waktu orang sakaratul maut, apabila tecabut umur nike dalam keadaan luar daripada agama Islam. Niki saq paling tetakutang siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sengaq kembeqn para jamaah sekalian, sengaq lamun buah meninggal dunia dalam keluar dari agama Islam, berarti tidak bisa kita akan meraih yang namanya surganya Allah. Ie ampun tesuruq para jamaah sekalian. Eleq waktu tiang pelungguh misal, lalu lumbar ziarah ojok dengan saq sakit, dengan saq nyangke sakaratul maut, bedoen tata cara para jamaah sekalian. Ndeq sembarangan tante lalu ziarah. Ndeq sembarangan tante bare-bare rapet ojok dengan saq jangke sakaratul maut nike. Kesunatan siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq pertame, lamun tiang pelungguh lalu ziarah ojok dengan saq jangke sakaratul maut, tesuruq dalam keadaan wudu. Niki sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dendeq bekerumpun-bekerumpun meleq dengan saq, sengaq kembeq, sengaq dengan saq nyangke sakaratul maut nike para jamaah sekalian, ie taoq paling beleq fitnah, ie jangken beleq ujian leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iniq dateng laun ojok dengan saq jangke sakaratul maut nike para jamaah sekalian, kadang-kadang maraq ruen inaq, kadang-kadang maraq ruen amaq, kadang-kadang maraq ruen guru tedateng. Dan ape unin surut waktu saq sakaratul maut nu, sugul ke uleq agama Islam ni saq agama saq solah ni agama Yahudi, agama Nas. Nah, ie ampun teperentah siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamun dateng ziarah adin dalam keadaan suci. Lamun dengan keadaan ndeq suci, dengan keadaan jangke haid, dengan keadaan jangke junub, makruh dengan nike lalu ziarahin dengan saq jangke sakaratul. Ie ntan kesunatan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sunat saq pertame. Saq kedue ntan tesunatang siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamun telalu laiq dengan saq sakaratul maut nike, adin petuku leq dengan nike eleq awak. Niki sunnah. Atau eleq impung waktu dengan sakaratul maut. Niki sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, iya pun pemanik Rasulullah nike kena laqqinu mautakum, pada ajah, pada talkinang dengan saq jangke sakaratul maut. Sai saq berhak, sai saq kesunatan talkinang dengan saq jangke sakaratul maut no, dengan saq petukul, dengan saq jangke sakit nike, dengan jangke sekarat nike, ileq impung atau beselanggah ileq awak dengan saq masih sehat. Iya sunat nike ajah. Nah, piran tan sesunatan ajah, adin nyangke jelas-jelas ruen biwih dengan nike ande mekene asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, adin jelas ruen biwih muit dengan nike kena ucapan kalimat la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Lamun wah jelas ruen biwih dengan nike ucapan kalimat la ilaha illallah, nindik malik. Bilin, nindik malik ajah. Kembeq namput tebalaq nindik malik ajah, sengaq laun dengan saq nyangke sakaratul maut nike jangke menghadap ujian, laun salaq unin bejawab. Cukup lamun wah sekali jelas entan ucapan kalimat la ilaha, bilin. Ndaq tuntun ne malik. Tebalaq si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sengaq Nabi manik Nabi, "Man qala fi akhiri umurihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Iya pun tebalaq. Laun salaq unin bejawab malik, berarti ite saq tuntun nike ya jari salaq. Itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ileq dengan lamun dengan jengok dengan sakaratul maut, perintah dengan satu nike. Suruq dengan nike adin bat andang nain lamun jangke sakaratul maut, dendeq nandang daye, dendeq nandang adin bat andang nain lamun jangke sakaratul maut. Ini sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bareh lamun wah bilinan, baru balik ke andang lauq atau daye. Niki sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari para hadirin jamaah silaturahim yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari iya tata cara lalo ziarah atau iya tata cara tiaq bantu semeton jarin tiang pelungguh saq jangke mendapat fitnah atau mendapat cobaan, ujian dari Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan sedang sakaratul. Saq pertame baru napi? Nah, lupaq wah. Saq pertame harus suci. Jari lamun dengan nyangke men atau dengan nyangke junub, makruh rapat tetu leq dengan saq jangke sakaratul maut. Dendeq rapat. Hah? Wudu. Wudu itu sunnah. Saq kedue baru andin keluarga dan sakaratul maut selanggah ileq awak atau ileq impung. Iya ampun tuntun ne, saq ketelu tuntun ne ucapan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Adin nyangke jelas ruen. Andin ndeq tao muni, adin jelas biwih nike nguit mengucapkan, menuh tuntun dendeq malik, napi aran, dendeq malik ajah-ajah. Sehingga itu perkataan yang paling adin saq tame ojok hadis Rasulullah yang mengatakan, sai-sai saq ucapan kalimat la ilaha illallah pada akhir umurnya akan masuk surga. Ni bekerumpun laun entan baca surat Yasin, araq saq zikir, ndeq tesunatan maraq nike. Itu cara yang sunnah. Lamun mele zikir bareh, lempengan tao. Mele baca surat Yasin, jaoqan. Jadi cukup itu cara sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. adin saq, nah, piaran ie ntan bantu. Embe to te bacaan kalimat la ilah kentok saq kanan. Jadi, ucapan leq telinge atau kentok saq kanan nike kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Para hadirin jamaah silaturahim yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Rasulullah mengatakan, "Inna asyaddu ma atakhawwafu alaikum khaslatani," manik Rasulullah. Dait saq sangat-sangat siq takuti eleq umat araq due macem. Embe saq due macem nike, para jamaah sekalian? Ittiba'ul hawa, manik Rasulullah. Dengan saq selalu menginginkan, menuruti hawa nafsu. Embe kene mengikuti hawa nafsu? Misal, mangkin pelungguh sami tebalaq disiq selakian. Dendeq lalo meken, laguq siq beli angen ndeqn patiq semame. Mis tebeli suruq tebeli aparan. Seninen mele beli mobil, tebalaq siq semame, ndeq mele. Berarti mengikuti hawa nafsu. Dari dengan saq ikuti hawa nafsu nike sangat isin ketakutan siq Deside Allah, siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembe, sengaq lamun tuah ikuti hawa nafsu nike, dengan nike ndeq napi aran, ndeqn tao jagaq diriq. Ndeqn tao enget mbe uleqne dateng harte sine meli, dia tidak memikirkan apakah barang itu dari barang haram, apakah barang itu dari barang halal. Saq kedue manik Rasulullah, wa tulul amal, dengan selalu bercita-cita. Mbe kene taun muriq jaq, ya, piaq bale bertingkat, ya, beli mobil, bercita-cita, laguq lupaq entan ibadah tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma tulul amal wa ittiba'ul hawa, manik Rasulullah, fa innahu ya'dulu 'anil haq. Namun dengan saq ikuti hawa nafsu maraq baruq nike, ean tejauq dengan nike beseliwah, artin kebalikan eleq barang saq benar. Artin ean tebekeq dengan nike ojok barang-barang saq lengeh. Ie ampun tetakutang siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sengaq kemben, para jamaah sekalian, sopoq ulama menjelaskan, leq sopoq waktu, "Idzan qasamal badanu," manik ulama, "lam yanja' fihi ta'amun wala syarabun wala naumun wala rahah." Apabila sopoq dengan nike sakit, berarti ndeq tao yaq mangan, ndeq tao tindoq terem, ndeq tao lampaq, lamun dengan sakit. Semenuan juaq lamun aten tiang pelungguh sakit, lamun hawa nafsu tiang pelungguh sakit. Isiq cinte isiq dunie, lam tanfa'ahul mau'izah, manik ulama, ndeqne iniq tame pelajaran-pelajaran, ndeqne iniq tame pengajian-pengajian, ndeqne iniq tame petunjuk-petunjuk. Nah, niki saq tetakutang isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena nike, para jamaah sekalian, kesempatan emas eleq tiang pelungguh saq masih tekican umur maraq ruen tadah niki. Mut manfaatange umur, nendeq tepelit maraq entan saq tejelasan baruq nike. Mbe entan pelit, lueq bedoen bembeq laguq ndeqn mele bekorban. Pelit. Lueq bedoen sampi ndeqn mele bekorban. Pelit. Lueq bangket laguq kepeng doang ndeq araq masih, ndeq mele bekorban, pelit. Ean tanggung jawab eraq isiq tu leq hari kiamat. Napi manik Allah di dalam Al-Quran, lamun dengan pelit nike, ean tepondongang lemaq leq jelo kiamat. Sayutawwaquna bima bakhilu yaumal qiyamah. Harte bende saq mun pelitan nike, ean tepondongang lemaq tu jelo kiamat. Jari, jari apaq te pelit para jamaah sekalian? Sengaq kembeqen? Sengaq saq ean pelitan nike para jamaah sekalian, harte benden Allah Ta'ala. Artin lamun tiang pelungguh sugih mun pemurah, sanget isiq tekangen siq Allah Ta'ala. Laguq lamun tepelit tejaq, ean mauq doang siksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tebeng tecontoh para jamaah sekalian. Araq sopoq dengan nine. Dengan nine miskin. Toaq. Munggaq nisin wah besedekah laeq waktu masih irup. Kiring robeq, lampin nisin enggaq nisin besedekah. Akhir pada waktu diceritakan, tekesahang. Leq jelo kiamat dengan nike enggaq kiring robeq nike doang isin tangkis api neraka. Ie dateng api neraka, dateng kiring robeq. Dateng api neraka, tangkis isiq kiring robeq. Ie entan tekesahang. Apalagi arti napi para jamaah sekalian, apalagi tiang pelungguh nike, eaq bersedekah isiq barang saq barang saq lueq. Laguq kembeqen lupaq tentan teaq mate. Lupaq tentan teaq mesaq-mesaq tetu dalem. Coba lihat kisah Sayyidina Utsman. Dia setiap bedait Sayyidina Utsman kance sopoq kubur, dia selalu menangis. Napi mun tangis para jamaah sekalian? Teketuan isiq sahabat saq lain. "Ya Amirul Mukminin, limaza yabki?" Eh, Amirul Mukminin, kembeq nembe nangis? Bejawab Sayyidina Utsman, "Ite irup eleq dunie bedoen tekance. Ite irup eleq alam akhirat lemaq bedoen tekance. Ite irup eleq nerake bedoen tekan. Lamun te dalem kubur ni, ite mesaq-mesaq." Ie muq tangisan lamun ndeq araq amal ibadah. Nah, ie ampun teperentah tiraq isiq para tuan guru, para jamaah sekalian, napi ntan teiraq? Teiraq tebangun madrasah, teiraq bangun majelis pengajian. Napi kenen? Adin saq araq jari sangun telemaq to eleq dalem kubur. Sengaq tiang pelungguh nike yaq piaqang diriq tesangu. Ande te tesiksa to dalem kubur, piaqang diriq mesikse. Ndeq naraq dengan piaqang. Ite doang elin timbul. Ie ampun tesuruq piaq saq aran rekening akhirat. Embe kenen rekening akhirat? Yakni amal jariah. Tecontohan tile Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dia membeli satu sumur, meli lengkoq laeq Sayyidina Ali. Lantaran kembeq sebab ampun beli, waktu lengkoq nike ndin tebeng dengan Islam bait leq aiq. Demen dengan kafir doang kanggo bait Akhir Sayyidina Ali berusaha untuk mendamaikan adin saq tebeng begiliran dengan Islam dait dengan kafir. Wan saq tepiaqang giliran malik sejelo dengan kafir, sejelo dengan Islam. Waktu bagian dengan Islam, ndeq tebeng timbaq siq dengan kafir. Ndeq naraq entane betai jari tesebuang timbaq. Akhir Sayyidina Ali berusaha untuk membayar sumur. Sampai sekarang sumur nike ada di kota Madinah dan mengalir sampai sekarang pahalanya kepada Sayyidina Ali. Iye saq teparan aran, napi aran? Amal jariah, amal saq mengalir tetep timaq tuah mate masih tedait dan mengalir ojok tu dalam kubur. Iye ampunna, innal qabra sunduqul amal. Sengaq kubur itu adalah iye jari gerobak amal tiang pelungguh. Nindiq saq nyesel lemaq para jamaah sekalian. Berembe entan tiang nyesel, lamun ndeq araq amal ibadah. Sampun tejelasang siq para tuan guru. Napi saq paling mut nyeselang isiq dalem kubur? Saq paling mut nyeselang iliq dalem kubur adalah sie-sie tebeng umur belo siq Allah Ta'ala, mut sie-sieang ndeq temanfaat, iye saq paling mut seselang. Nah, laguq lamun maraq tiang pelungguh mangkin girang telumbar ngaji, girang menuntut ilmu, girang lalo serah anak lalo ngaji, insya Allah iye saq paling bahagie dengan iliq dalem kubur. Mudah-mudahan tiang pelungguh niki termasuk orang yang bahagia di dalam alam barzah nanti. Sekali lagi para jamaah sekalian, mumpung tiang pelungguh masih tekican umur, kesehatan, lamun araq rezeki lebih, dendeq abot-abot sedekahang, tamaq ojok amal madrasah ataupun majelis taklim. Sengaq kembeq ne mengharepang anak jari misal lamun tao menantu lemaq, lamun mende masih mirup ndeq tepuji mate. Ndaq araq baun harepan. Lamun tao anak jari ndeq sedekahang. Nah, saq paling afdal, paling iye adalah tiang pelungguh sendiri yaq sedekahang diri. Jari maraq nike para jamaah sekalian, saq kedue, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'tis sukru, la yu'tihis sukra illa wa qad a'addahu laziyadah, wa la yu'tihid du'a illa wa qad a'adda lahul istijabah. Ndeq nendeq tebeng sai saq iliq dengan saq bedoe senuq kecuali yaq teijabah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe kenen yaq teijabah? Misal tiang pelungguh mangkin bedoe, adeq tekican sehat, misal. Insya Allah, yaq laguq adeq ikhlas benar-benar entan nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq maraq ning cerite seone nu sambil tegedak entan te nunas, ndeq nie. Jadi harus sambil ikhlas. Ande te zikir, adeq nunas secara ikhlas. Ande te beramal, adeq ikhlas. Sengaq kembeq para jamaah sekalian, iye pun bemanik ulama kene araq kenoh teparan aran zikir munafik. Mbe tan teparan aran zikir munafik no manik ulama, iliq dengan saq jangke sili. Mun sempat anak jari misal, la ilaha illallah, iye bae aran kanak ni unin pecut anak sambil nyumpaq malik. Ye aran zikir dengan lain unin eleq biwih, lain unin eleq ate. Anak nike para jamaah sekalian, artin tiang pelungguh nike mari kita mempersiapkan diri tiang pelungguh untuk menghadapi alam barzah, untuk menghadapi yang namanya sakaratul maut. Dari berembe karing sekali, ya, beketuan. Berembe entan kesunatan baruq lamun lalo ziarah ojok dengan saq sakaratul maut. Pertama, wudu. Kedua, dengan saq sakaratul maut no petokol leq andang adeq nebat andang naik. Saq ketelun, adeq talkinang. Saq sunat talkinang nike dengan saq tetukulin atau dengan saq teselanggahin atau saq tetukuli impung. Itu sunah. Saq terakhir napa? Adeq jangke pedas-pedas, adeq ndeq tao muni dengan saq nyangke sakaratul, mana-mana biwih wah muit, entan yakin, entan wah entan ucapan kalimat la ilaha illallah, muq menuh. Dendeq malik ulang. Ande meq ngaji, ngaji tu lainna. Ande meq zikir, zikir tu lain tedoa. Adin saq terakhir baruq kalimat la ilaha illallah nike jari bacaan, sengaq janji Rasulullah, sai-sai ucapan kalimat la ilaha illallah fi akhir umurihi dakhalal, ie tetakutang nike engkah selaun malik, mbai laun semarang dateng, ie tuntun, lain nunin bejawab malik, berarti orang itu akan menjadi sesat nanti. Ie pun telarang. Maraq nike. Jari sai-sai neraq lemaq. Lamun wah baruq misal warga sekeq, wah yakin entan wah ucapan kalimat la, bilin. Balaq dengan saq malik mele tuntun. Menuh tuntun, wah dituntun. Atin jangan engkah saq salaq unin bejawab laun, muq salaq jarin, tejari. Ajari maraq nike para jamaah sekalian, mudahan araq manfaat leq tiang khususnya dan leq pelungguh sami umumnya. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan apa yang akan diberikan atau apa yang sudah kita terima dari guru-guru tiang pelungguh niki menjadi ilmu yang barakah, ilmu yang bermanfaat, ilmu yang bisa membimbing tiang pelungguh ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.